Боулинг оҕо аймах бэркэ билэр оонньуута. Маныаха майгынныр робота Туллукчаана уһуйаан итиллээччитэ Вася Иванов салайааччытын кытта оҥорбут. Анал программа көмөтүнэн үлэлиир, мээчиги быраҕан киэглилэри охторор робот бэрт уустук оҥоһуулаах. Бу шестеренога онно ытар онно ол тохторо түһэрэхтээх. Биири түһэрдэҕинэ биир очко, иккини түһэрдэҕинэ икки очко. Алта шестеренок баар онно икки моторчик. Юра Кимов номнуо оскуола үөрэнээччитэ, ол эрэн тапталлаах уһуйаанын кытта сибээһин быспат. Робототехника алыба манна сирдээн аҕала турар. Анал сүүрэр хонууттан утарылаһааччыгын туруорар соруктаах массыынаттан Юра быйыл сайын Кытайга ыытыллыбыт аан дойдутааҕы конференцияҕа кыттан турар. Мин Хюна Марте три роботы тутан турабын. Киниэхэ алта шестеренкалаах, онно икки моторчиктаах, Онно көлүөһэлэрдээх. Үс сүүстэн тахса оҕону түмпүт улахан түһүлгэҕэ туллукчааналар анал хамаанда туруоран бэрт ситиһиилээхтик кыттан кэллилэр. Айар үлэ түһүмэҕэр сонун бырайыагы көмүскээтилэр. Уонныгар баар бөҕү хомуйар диэн магниттаан оҥорбуппут, сеткалаабыппыт, робоппут буоллаҕына туохха арасаа бутылкатын үрдүгэр турар оҥорбуппут. Ону бурдук хамсыырыгар диэн эми механизм оҥорбуппут, сүүрэр диэн темаҕа. Туллукчаана уһуйан итиллээччилэрин биир саамай сөбүлүүр дьарыктара легоны хомуйан араас сорудаҕы толорор роботтары таҥан таһаарыы буолар. Сайдыылаах кэм оҕото кыра сааһыттан технологическай сатабыллары иҥэринэн тахсарыгар сыал-сорук турар. Икки улахан федеральнай проекка киирэн үлэлии олоробут. От Фребеля до робота уонна система образования бу хайысхаларынан элбэх материал ылыллан оҕолору кытта үлэ ыытыллар. Үрдүк таһымнаах күрэхтэргэ кыттан, биир саастаахтарын кытта тэҥҥэ алтыһан оҕо сайдар, билиитэ хаҥыыр. Маны таба өйдөөн уһуйаан салалтата бэрт сотору кэминэн иитиллээччилэрин Таилаҥҥа өссө биир сэргэх тэрээһиҥҥэ кытыннара ыытыаҕа. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.